2023 сыллаах Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа уонна төһүдээх этиилээхтик кытынна Артем Дьяконов Кэбээйи улууһа. Дьэ Артем, оттон бүтэһик тааһын арыы табыллыбата да буоллар син биир сүрдээх этиилээхтик, сүрдээх дьон өйүгэр санаатыгар болҕомтотун тардар гына кытынна. Дьэ эрэ, күрэхтэһиин туһунан кырдык санааҕын үлэһин эрэ. Күрэхтэһии ыараханнык ааста. Оттон хаһан баар чэпчэки буолбат. Туох баарбынан кииристим. Үһүс миэстэ буолбутунан биэрдим. Уоса түмүккэ үһүс миэстэ. Былырыын хаһан тигини бастакы кыттыҥ былырыын? Былырыын онус буолбутум дуу, тохсусту. Дьэ курдук буолбутум. Быйыл былаана мас тардыһыыта даҕаны, хапсаҕайга даҕаны сүрдээчи киисиилэри көрдөрдүн. Ити туһунан дьэ кэпсээн эрэ. Ханна инник бэлэмнэммиккини маска даҕаны, хапсаҕайга даҕаны. Хапсаҕайбын тренербин кытта оҥорбуппут. Бастаахха икки бараммын сборданан кэлбитим деген иннинэ. Тренербин кытта наар спаррингнаһар этибит. Результат көрдөрдүбүт. Хапсаҕайга бастакы эргииргэ Борис Дружковтан иккиэн олох дьэ олох очко очконан дьиэбит кытта инники күөҥҥэ эрдигит ааманныгы киисигит оттон үһүс киисигэр былаананы Дьулустаан Ноговицыны былырыын була Дьулустаан Ноговицын үрдээ түгэнник кыайбытын быйыл эмиэ дьэ үрдээ тыҥааһыннаах киисигэ хаста даҕаны атаҕатталаммаҥын мүччүн ыҥтаһыртын ити туһунан дьэ кырдык ханаан ылара. Дьулустаан Ноговицыны онно Борис Дружковтун Каттар барыта түргэн баайдык буола санаабар. Даах хааллама так. Атахы киирэн олох үчүгэй эбит дьэ приемун дьиэби курдук үрдээ түгэн хапсаҥла. Мартын оторумуккалар дьип тренербин көтөрүлэспиппит. Так көрдөрбүт. Баайа күн түмүгүнэн ола лидер этин 11 очколаах онтон бүгүн дьэ түүн иһин хата утуйбуккуна дьону манна социальный сети басаапка хоруйааччылар дьэ аанньа туппатаа буолуо гыммата хатаахтай 12-лэр дикки утуйбутум. Хатта чаас иҥ курдук утуйбутум дьэ. Угун ханаммын эрдэ көрдүм. Бастакына кэттим. Разминкалынан бараммын. Хайаабытым. Утуйум үчүгэй. Ох сааҕар була маан Александр Посельскай кэпсээн аабыта кэлэн баран үстэ ыппыта үһүөннэрин табан баран бара хаабыта олох үчүгэйдик ытар эбит диэн прицелын булбут курдук. Онон ох саан туһунан хайдах туох анаалааххыный? 11 очколаатын да? Аха, 11 очко. Төрттээҕи уонна сэттэлээҕи. Аха. Бастаан куу таппытым, кууга таппытым. Бастык куобахпар үөһэннэн барабыт. Бастыгыбын оххо миэстэлэстим. Ото дьэ таас илдьитэ дьаһаамы бүтэһик барбытын холоро хапсаайга бастаабытын быһыытынан төһөнү дьахтаахын билэрдин онно те тааскын арыы хадара ити ханньанан лаггар арыы сыа туттун да хайдах ду Таас ыарахан баайт. ыарахан баай таас Мааҕым ханна холоро этэн аһабыттар оһоро кытааччылар олох тааһы кыайбаттар этэ диэн огоммата өйдөөх достойно кытыннар огоммата бэйэн даҕаны бэйэн спортивнай олоххор үрдээ сүрдүк кытыннан уонна инникитин даҕаны өссө эр киһи буолаҥҥын эт тутан күүс-уох иҥэринэҥҥин ситиилээхтик кыттыайан баҕаан аабын этэбин.